Tšau, mina olen Valev, 28-aastane. Ja mina olen Teele, mina olen 25-aastane. Raba viies tegeleme rulakooliga ja lisaks sellele olen mina veel kehalise kasvatuse õpetaja. Kui ma siin rabas ei ole, siis ma tegelen sisuloomega ja teen välireklaame ja sellist fotograafia teemat. Ja mina räpin. Mina olen rulaga sõitnud 15 aastat. Mina olen rulaga sõitnud umbes 3 aastat, aga vahepeal mul oli õlalu murd ja siis mul oli paus sees päris pikalt. Rabasse me jõudsime niimoodi, et täitsa alguses, kui raba veel ei olnud isegi ja kui hakati hääli koguma selle jaoks, et siia selline koht tuleks, siis Rasmus võttis meie ühendust, et kas me tahaksime aidata. Ja siis hakkasime hääli koguma ja sellest ajast saadik, kuni lõpuks see raba siis päriselt siia tuli. Ja siis me tulimegi kohe siia, hakkasime trenne tegema. Jah, algusest peale oleme siin olnud avamisest saadik. Sellele Pärnu linnale, Pärnu maale, tegelikult tervele Eestile, sest et sellist kohta polegi rohkem Eestis. Ja üldse siserulapark võid kahe käe sõrmedel üles lugeda, et hästi tähtis koht. Ja et noortel oleks koht, kus sõita ja et ekstreemsport üldse edasi areneks, siis on vaja sellist siseparki. Sest et õues on praegu lumi, pool aastat vähemalt on selline, kus õues sõita ei saa. Ja kui tahaks reaalselt selliseid noori kasvatada, kes sõidavad ja kes nagu tahavad võistelda ja võib-olla ka kuskile kaugemale jõuda, siis neil on vaja kohta, kus seda teha ja harjutada. Ja selle jaoks ongi seda rabakeskust vaja. Ja teiseks on see, miks just siin rabas on hästi mõnus olla. On see, et noored ja töötajad ja kõik saavad hästi läbi ja neil on nagu sõike mõnus koht, kus olla ja peale kooli tulla. Ja see on nagu nad saavad siin sporti teha ja nad saavad siin ka niisama chillida olla. Ja oma vahel sõbruneda ka. See on tähtis, et meil oleks oma seltskond. Ja kogukond, sest tegelikult on näha, et meil rulatrennis ka, et miks alati nagu käib nii palju rahvast ja käivad enamasti samad inimesed on see, et nad saavad lõpuks sõpradeks ja nad ongi nagu kogu aeg koos ja neil on nagu nii tore selline kogukonna tunne. Aitäh, et seda videot vaatasite! See oli selle seeria viimane video, Rabarahva viimane video. Järgmisena te võite näha parim noorsõitja videot ja siis trikiõpetusi hakkame ka tegema. Ja tulge siis kõik rulatrenni. Tšau!